Porque ese chicharrado, no va a tener ese pelo. Más feo que eso no creo. No te pases, no te He's pases. done. Es lo gusto Oh, del no. perro, ¿ok? Es lo gusto del perro. Obviamente. Cosa respeta, pero gustos son gustos. No es cierto. That's my bitch right there. Get out of here. It's not gonna work out.